kita beberang aja, yang penting ya kayak itu dah. Orang bajunya sama putih seberataan bagus, bilanya bubar tuh pian hari Kamis tuh rajin ribuan loh orangnya, ribuan. Bilanya bubar tuh wah baju putih truk securut di jalan, hidup kalua jadinya. Nah, kita baju kan beberang aja, ada nah abang, ada nah hijau kayak burung palong, abang hijau kuning macam-macam warna kayak itu. Nah, ala kulli hal itu kebagusan apa kebaikan di dalam majelis bagus benar. Kitab orang dudukkan nama-nama kitab tuh, nama-nama kitab disusunakan orang mimijaannya di muka bagus rapi kelihatannya. Nah itu gue pian rasai datang ke kalua hari Kamis pang. Nah ba'da asar orang mie pian tapi wajib baju putih pian, baju hirang dah kalau masuk baju putih. Tapi ya kayak wadah guru bahit tah, wadah guru bahit rajin bisa bano pakai laser, ada nang petugasnya no aja nyuruh meratakan bilanya pina pirot no aja di lasernya ratakan dia. Nah ini termasuk menyambut supaya bagus kayak itu. Nah disambut kena ibarat ada banyu diunjuki banyu kayak itu. Nah dan yang pertama kemudian yang kedua tibul kalam, yakni bagusnya kata-kata. Pas tamu datang tuh pandiran baik-baik, datang tamu dikurihinge tadi lah disambut, dipersilahkan duduk, ada kursi di kursi, ada misnat di misnat, ini misnat ngarannya nang diduduki guru-guru nih misnat, atau kada ada kursi belebak di lantai, duduk silahkan duduk, mun kada disuruh linjang orang berdiri, orang ada wani berduduk kada disuruh. Itu dalam penyambutan tadi duduk akan, pas sudah duduk bagus-bagus pandir. Apa kabar pian datang ke sini? Inggih alhamdulillah baik aja, kabar narusakan anu benerai apa padahan arwah nini semalam, ya arwah nini tanah dihigapian tompon kami. Nah jatuhan rumah ini pacang suruh orang mana busi ya mungkin. Nah cuma pandirnya tuh baik, tuibul kalam bagus-bagus pepandir tuh, jangan bunyi menyenyarik pepandir wan tamu. Ketiga abdiyafah, yakni memberi jamuan dengan segera. Nah bila tamu tuh sudah duduk dipandiri satu mat aja batakon habar aja. Nah ulun ninggalakan satu mat lah toh ma ulah akan banyu kayak itu orang. Nah itulah kita ke dapur bawakan banyu apa nak ada, suguhkan apa nak ada, kalau perlu nan terbaik pesan tamu tuh. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa jami'at tabi'in wa tabi'at tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, thumma ila arwah al-awliya والشهداء والعلماء والصلحاء ونخص لأهل المعلى والشبيكة والبقيع وأهل البدر والأحد وأهل زنبل والفريط والأكدار وأهل تريم وأهل زبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء هذه البلدة ونخص في الجاوي وفي Palembang Darussalam وفي بلاد البنجر خاصة وفي كليمنتان الجنوبية عامة ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمين في الدين ونخص أهل سلسلة علومنا وإسنادنا ومن عمر هذا المسجد سابقا ولاحقا ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويرحم والدينا ومشايخنا يفرج همومنا ويكشف كروبنا يحسن أعمالنا وأخلاقنا يطول أعمارنا يصحح أبداننا
وييسر أمورنا ويوسع أرزاقنا ويقضي ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا حاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات أهل مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين وأن الله يفتح علينا فتوح العارفين ويجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين ومن السعداء المقبولين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين من الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين ويجعلنا قرة عين لسيد الكونين وللوالدين ولجميع المسلمين وعلى ما نوى أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون عند الحضور مثل هذا المجلس وعلى ما نواه سيدنا الإمام قطب الفرد وجميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف وعلى ما نواه قطب هذا الزمان وعلى ما نواه شيخنا سيدي وإمامي الحبيب وشيخي ومربي البنجاري سر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين إلى أن قال halaman 45 pasal ke-11 hak tamu. Allah menyebut Ibnus Sabil, maka yang dimaksud tamu kalau Ibnut Tariq maka artinya perampok. Kalau Ibnus Sabil yang dimaksud tamu, kalau Ibnut Tariq artinya perampok jasidin. Biasanya perampok itu qata'ut tariq, biasanya penyamon, bahasa kita ini bigal. Jadi dalam bahasa Arab tuh kalau Ibnus Sabil itu yang dimaksud tamu jasidin. Kalau Ibnut Tariq itu perampok. Padahal antara Sabil lawan Tariq itu mirip aja artinya. Nah, tapi maksudnya berbeda. Nah, ketika disebut Ibnu Sabil jasidin, maka tentunya di dalam agama kita ada perhatian khusus. Di dalam agama kita Ibnu Sabil itu ada perhatian khusus. Bahkan dalam konteks lain, dalam bab yang lain, Ibnu Sabil itu termasuk orang yang berhak menerima zakat. Yalah, kajian setengah bulan yang lalu kita ada tabahas masalah zakat. Sedikit ulun klarifikasi lah. Soalnya setengah bulan yang telah lalu ulun salah hitung. 1 miliar je ulun zakatnya 250 juta. Nah itu salah nih toh. Nang bujur bila berduit 1 miliar zakatnya salawi juta. Karena sejuta itu salawi ribu berarti 10 juta
250.000. Berarti mun berduit 100 juta 2.500.000. Berduit 1 miliar maka zakatnya 25 juta. Nah itu nembujur lah ulun mengklarifikasi. Oh, kan tak salah. Orang bila jadi guru tuh jangan anti kritik, kada boleh. Bila kita nih jadi guru kah, jadi pejabat kah, jadi apakah, kita sadari sifat asli manusia tuh al-insanu mahallul khata' wan nisyan. Manusia tuh tempatnya salah, tempatnya kada ingat. Bisa lileo maitong. Ngerti lah lileo. Layao maitong bisa ngaran manusia, Bang. Nah, jadi mun tuan guru tuh kada ingat misalnya, ya harap maklum sidin gin manusia lain malaikat. Cuman tak kalau orang membujuriakan si tuan guru kada boleh sarek. Dasar sidin tak salah, lalu ada orang menagur, dah boleh sarek. Harusnya bersyukur lawan orang nama nagur. Dah boleh kita mentang-mentang jadi guru lalu sombong ha. Siapa ikam aja? Ikam jadi anak murid jangan nagur aku, ganal aja aku bulang pada kau. Nah kada boleh ganal bulang di kepala, kada menjamin kita kada bisa salah, kada menjamin. Ngaran manusia tentunya bisa salah, bisa kada ingat. Nah itu klarifikasinya tah. Nya ada nang sugih timbuk mau guru aja banyak aja jagat aja 250 juta aja. Tahu mau umai salah hitung. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Artinya barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah ia menghormati tamunya. Bila kita kawa menghormati tamu, itu tanda kita beriman lawan Allah, beriman lawan hari kiamat. Pada hifang setengah bulan lalu, berarti ajan tak? Jadi jar Nabi, siapa nang beriman lawan Allah, beriman lawan hari kiamat, maka inya memuliakan tamu. Berarti sebaliknya, bila orang kada memuliakan tamu, itu pertanda imannya kada sempurna. Iman orang tuh kada sempurna. Berkata ulama, ikramud dhaifi yakhtalifu bihasabi ahwalid dhaif. Artinya menghormati tamu berbeda penghormatannya menurut martabat hal ehwal tamu. Jadi jersidin lain tamunya beda juga penghormatannya. Contoh, nang datang ke rumah kita orang biasa, kita hormati nya masuk ke rumah kita. Cuman menghormatinya sekedar penghormatan layaknya kita menghormati orang pada biasanya. Kemudian suatu saat datang ke rumah kita nih paguruan kita, sidin orang alim atau tuan guru paguruan kita nih datang ke rumah kita. Jangan kita samakan menyambut guru kita dengan menyambut orang biasa. Karena nang datang nih orang alim, nang datang nih orangnya berilmu, maka penghormatan kita harus kita lebihkan daripada menghormati orang biasa tadi. Nah itu jero ulama atau kayak itu. Nah cuman nang kada boleh timpang itu kalibernya orang biasa berdua nih. Nang miskin nih orang biasa, bahasanya nih orang biasa sama pada biasa, saikong kada alim kada apa biasa cuma bedanya saikong miskin saikong sugih. Nah ini bila tabida kada baik kam, ini jangan kada baik. Bayi datang nang miskin kada dihiran nih, sekali datang nang sugih menyongsong akan mulai di halaman. Nah itu kada boleh enta, karena membedakan antara orang sugih lawan orang miskin kada boleh, itu tidak terpuji dalam agama.
Jadi kita bilanya hendak membedakan tuh nang memang agama nyuruh melebihkan untuk menghormati. Nah kayak tadi tuan guru datang ke rumah kita, orang alim, orang-orang yang dimuliakan lah bahasanya oleh Allah Ta'ala. Menghormati tamu tuh menghormati, tulisannya titiknya udah tinggal Mahir Mani bacanya. Menghormati tamu adalah beberapa rupa dan cara. Ada beberapa macam jasidin bentuknya. Di antaranya pertama husnul istiqbal, yakni bagus penyambutan. Pas orang datang mengatok lawang, salam sidin disahut, mbah itu senyum nyambut tuh dulu. Nah iyanya tuh kuriheng bila nyambut orang. Ini bukai lawang masa muha kada nyaman kayak itu tamu. Pas kita buka itu senyum berpasangan. Orang pangurihingan tuh talambat mati sedikit. Nah, itu artinya bawaan ceria, bawaan ceria. Lihat ibuhan guru-guru kita tak kurihing, senyum, padahal berpenyakit awak, tapi menghadapi orang tetap tak kurihing. Itu harus ditiru. Jangan artinya masalah nang di dalam rumah pas tamu datang tamu tak palit-palit. Nah jangan kayak itu. Mbah bakalahi wan bini datang tamu soalnya merangut muhawan tamu. Nah itu luput ngarannya. Masalah nang di dalam jangan ditampayakan di luar. Nah itu tah. Husnul istiqbal yang pertama, bagus dalam penyambutan. Sama halnya bila tamu tuh kada di rumah kita misalnya, tapi tamu Rasulullah bahasanya. Tamu Rasulullah tuh contohnya nang kayak acara maulid di masjid. Ini kan para maulid dah. 18 Mei ini sehari dah hidup bulan haji. Karena hari raya tanggal 27 nih. Berarti tarwiyah tanggal 25 Mei, Arafah 26 Mei, 27 Mei hari raya, hari Rabu. Berarti menyembelih itu Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu 4 hari. Batakbiran mulai hari Selasa, subuh Selasa. Batakbiran dah Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu 5 hari. Mulai subuh hari Selasa sampai asar hari Sabtu. Nah itu lumus kena bulan haji, bulan Muharram. Lumus Muharram, Safar, Maulidan. Nah menyambut tamu yang datang ke acara maulid itu adalah tamunya Nabi Muhammad. Maka kita yang menyambut tamu ini harus dengan aturan yang sebetul-betulnya untuk menyamankan tamu Rasulullah tadi. Datang tamu itu disambut, senyum, diaturakan duduk sidin di mana, mengkikiraan bakajal kawakah dicariakan nang tanyaman kayak itu. Bila sudah di majelis to tafassahu fil majalis, harus balapang-lapang di majelis to. Jangan bila ada orang tatap lintuhut sing genalan mau urak. Nah ada boleh itu harus balapang-lapang. Mun kawah standar aja sisilaan to. Yang tapi malarak besila kada hakun beri orang tempat. Nah, ada boleh nang kayak itu teh. Sama halnya tamu di majelis, ibarat ada petugas majelis, maka petugas majelis nih harus menyambut dengan sambutan yang baik. Karena orang yang datang ke majelis itu berarti tamunya Allah, karena ini akan mengambil ilmu Allah. Datang ke masjid, datang ke majelis itu tamunya Allah ngarannya. Sambut baik-baik, mun ibarat tah ada petugasnya. Mun wadah kita ini kan ada petugasnya. Nah, jadi santai masuk kayak sorangan. ada namanya menyambutnya tah. Lain kayak wadah guru-guru kita tuh biasanya ada nama nyambut kayak di majelis di Kalua misalnya, di wadah Habib tuh ada panitia spesial menyambut tamu. Jadi bila datang nih dijaga, diarahkan duduk ini pun kada kau sembarangan, besap kayak wadah guru bahit tuh. Bebaris, kucur. Bila perot sedikit ya diberi arahan, ratakan. Kayak itu. Ya pian di sini kawalah diratakan kayak itu.
Kita beberang aja, yang penting ya kayak itu dah. Orang bajunya sama putih seberataan bagus, bilanya bubar tuh pian hari Kamis tuh rajin ribuan loh orangnya, ribuan bilanya bubar tuh wah baju putih truk sejurut di jalan, hidup kalua jadinya. Nah, kita baju kan beberang aja, ada nah abang, ada nah hijau kayak burung palong, abang hijau kuning macam-macam warna kayak itu. Nah, ala kulli hal itu kebagusan apa kebaikan di dalam majelis bagus benar. Kitab orang dudukkan nama nambah kitab tuh nama nambah kitab disusun akan orang mimijaannya di muka bagus rapi kelihatannya. Nah itu gue pian rasai datang ke kalua hari Kamis pang. Nah mbak ada asar orang mie pian tapi wajib baju putih pian, baju hirang dah kalau masuk baju putih. Tapi ya kayak wadah guru bahit tah, pun wadah guru bahit rajin bisa bano pakai laser, ada nang petugasnya no aja nyuruh meratakan bilanya pina pirot mau aja di lasernya ratakan dia. Nah ini termasuk menyambut supaya bagus kayak itu nah, disambut kena ibarat ada banyu diunjuki banyu kayak itu nah. Dan yang pertama kemudian yang kedua tibul kalam, yakni bagusnya kata-kata pas tamu datang tuh pandiran baik-baik. Datang tamu dikurihinge tadi lah disambut dipersilahkan duduk, ada kursi di kursi, ada misnat di misnat, ini misnat ngarannya nang diduduki guru-guru nih misnat, atau kada ada kursi belepak di lantai duduk silahkan duduk, mun kada disuruh linjang orang berdiri, orang ada wani berduduk kada disuruh. Itu dalam penyambutan tadi duduk akan pas sudah duduk bagus-bagus pandir. Apa kabar pian datang ke sini? Inggil alhamdulillah baik aja, kabar narusakan anu benerai apa padahan arwah nini semalam ya arwah nini tanah dihigapian tompon kami. Nah jatuhan rumah ini pacang suruh orang mana busi ya mungkin. Nah cuma pandirnya tuh baik, tuibul kalam bagus-bagus bepandir tuh, jangan bunyi menyenyarik bepandir wan tamu. Ketiga abdiyafah, yakni memberi jamuan dengan segera. Nah bila tamu tuh sudah duduk dipandiri satu mat aja batakon habar aja. Nah ulun ninggalakan satu mat lah toh ma ulah akan banyu kayak itu orang. Nah itulah kita ke dapur bawakan banyu apa nak ada suguhkan apa nak ada, kalau perlu nan terbaik pesan tamu tuh. Dulu ujar almarhum Abah Guru Danau kan Mama Sidin tuh susah bahari, kalau kada khilaf ngaran nini itu Hajah Mas Jubah, mamanya guru tah Abah Guru tah. Sidin ini orangnya menjamu benar lawan tamu, saking artinya menghormati lawan tamu ini Sidin langsung bakisah di majelis lah, sampai na artinya bila kada ada beduit gasan nukar gula apa nang kawa dijual jual dulu gasan nukar gula maulahkan teh gasan tamu nang maulah teh manis nih duit kada ada gasan nukar gula apa nang ada dijual dulu saking menjamunya lawan tamu. Nah itu umanya Abah Guru tuh kami nyambat nine. Nah nine jangan rajin. Jangan tamu sudah sing lawasan duduk dede keluar, jangan artinya nang banyu teh banyu putih ya dede, apalagi tamu tuh sampai bemalam kada disurungin apa-apa bah luput banget tuan rumah tak. Ya kisah almarhum Guru Bakri dah, Guru Bakri bang pun kisah lah lain kisah ulun nih lah, artinya nih hak cipta Guru Bakri Allah yarham. Ulun nih memfotokopi aja beliau datang tamu hendak kadep dari nek apa malam akhirnya disurungi kada, jadi jatamu anu di mana kamar jatamu situ aja
Mantarnya ke kamar, jatamu udah paham lalu ini. Dikira di kamar ada kabar susun buah segala macam, dada anu kosong berabah situ apian guring jah jatamu mengaruh ngaran kamar besampok lawan tuan rumah kadengaran lapar orang mengaruh kan dia katanya udah lapar lapar itu mengaruhnya pemok je nyambine ngamitnya lake ku denger je ngaruh orang sebelah tuh lapar mana aja nyalake kun nalinga holo aja bujur kakade aja lapar aja kita ileh je nyalake adalah di masa kakan tadi nah je nyambine kayak apa aku hendak bemasak nyaring nih bepandiran nih kayak apa aku hendak bemasak beres kadada nah panyanan dimasak kedengaran oleh tamu di sebelah nuker berubah karohnya berubah nuker tadi lapar ini ngaruhnya nuker nah bapak mau aja kenapa maka kada nukar lawan beres tulak jin nukar hadang aja nyalake mun aku nukar beres ada orang berjual pakai apa menghidupi di dapur kayu habis bahari kan pakai kayu habis kadang-kadang pulang oleh tamu galagar aja berubah mengaruhnya galagar nah pembawa aja galagar barang ditatak dulu aja itu kisah almarhum Guru Bakri lah apa yang didapat dari kisah itu ya artinya si tuan rumah nih tidak melaksanakan hak tamu tuh dijamu kenapa sih tuan rumah kada menjamu itu tuh kesalahan tuan rumah ngarannya harusnya bila ada tamu tuh berpikir kita nang kayak apakah caranya nang penting tamu tuh dijamu kayak itu segera jasiden menjamunya segera ada juga kisah sebuteng lain nang lapar tadi lain tuh kisah Guru Bakri itu datang orang nih bilang ke rumah lawas duduk kada ada disurungi napa-napa jadi jar nang beilang nih tabelujur orang Banjar nang diilangi wong Jawa orang Jawa lawas kada disurungi ya orang Banjar amun kayak ini aku hendak bulik aja orang Jawa mengerti aja hendak bulik itu artinya mau pulang jadi jar orang Jawa mari pak pemahaman orang Banjar nih mari itu hendak nyurungi wadai mari pak aja duduk pulang lawas mahadang dede juga keluar mari jadi bapak dah pulang aku bulik aja mari pak aja duduk pulang sidin mana wakal kalau kok ada marinya keluar bayan yang ketiga dihadangi dede juga sampai nang Banjar nih babandir aku hendak bulik aja dah kalau lagi ditawar-tawar aja bulik aku aja mari pak aja mari kah anuai aja gabin kah apakah tatap aku bulik aja mememain hah jangan salah aku kah salah inyak aja maksud mari itu silahkan pak kayak itu pandangan orang Banjar nih mari itu mari nang babalik nang kungguan karajan nah kungguan tuh mari orang kampung nyambat mari itu kawannya gabin biasanya kuahe pakai banyu bagula nih nyaman bener lah mari itu cacap banyu bagula mun gabin kohop pakai banyu bagula nyaman tak bisa lah kan makan gabin bakohop bisa lah nah, mun nang ada nih tuh hokpang bahari makan gabin bakohop udahnya makan walateh makinnya nah itu nang ketiga jadi tamu tuh dijamu jadi keempat al khidmatu bin nafsi yakni berkhadam dengan tamu dengan dirinya sendiri kita saurang nang melayani tamu tuh datang orang ke rumah kita nang melayani
Kita nang menyurungi banyu, kita nang anu, itu nang bagusnya kayak itu. Kita nang melayani. Ibarat pun ada pembantu, silahkan kiau pembantu. Bibi, misal. Rencana nonton TV itu kayak itu. Bibi, atau inem. Jangan ada kita cel kayak itu kan, pembantu di rumah nih. Cel, anu ada tamu nah, ulahakan ambilakan nang di kulkas itu ini banyak. Datang pembantu tadi ke hadapan kita nang menyurungnya ke tamu. Marah pembantu bawa akan mulai belakang, tapi kita nyurung ke hadapan tamu kayak itu tah, minimal kayak itu. Namunnya kawa kita langsung nang maulahnya. Nah makanya biasanya telah buan habaib tuh di Solo dulu kan, lagi almarhum Habib Anis masih ada. Bila haul Habib Ali Habsyi di Solo itu, Habib Anis nang maanu samin nasi samin maksudnya lah, nang maaduk nang samin wan pasir itu lain, maksudnya samin nasi samin itu Habib Anis langsung turun ke dapur. Kayak itu juga dicontoh oleh guru-guru kita. Nah di Martapura tuh ada guru-guru kita nambila haul kai sidin turun ke pengawahan. Nah sidin nama anu kan bumbu saminnya. Nah sidin langsung, artinya sidin gesan melayani tamu dengan dirinya sendiri kayak itu. Kelima, kaful adza, yakni sabar dengan perlakuan tamu yang kurang adab. Nah ini perlu digarisbawahi. Tamu nang datang ke rumah kita kada sabarataan beadab. Ada nang mau datang ke rumah tuh, ada nang mau, maka si tuan rumah harus berisi kekuatan kaful adza, manahani nang kada nyaman. Jadi bila tamu tuh datang pina membawa kada nyaman, dimaklumi. Apalagi tuan guru lah, tuan guru nih diilangi orang misalnya rumah sidin. Kalau dulu di Jawa zaman Kiai Hamid Pasuruan, antri tamu tuh datang pian. Zaman Habib Soleh Tanggul, antri lagi ini tuh, mulai nang kelas atas sampai kelas bawah tamunya nang datang. Kalau di Martapura dulu kan zaman Abah Guru Sakumpul, hibak tamu. Nah kalau kami di Hulu Sungai dulu menyaksikan kayak apa hari-hari almarhum Abah Guru Danau tuh nerima tamu. Hari-hari ya. Bila hari Selasa, sidin nerima tamunya di Tanjung. Sisanya sidin nerima tamu di Danau Panggang, di rumah sidin. Itu tamu tuh sejurut nang datang. Banyak, ada nang mulai subuh, imbas sumayung subuh sudah datang. Duduk maantre. Nah, apalagi nang banyak kayak itu toh tamunya, maka kita harus berisi kekuatan kaful adza, manahani nang kada nyaman. Karena tamu tuh pasti ada datang nang sifatnya sedikit memauki kita. Ada nang takunan, talalu util. Tahu lah pian util. Talalu ninip, tatakunan, nitil banget. Guru jamin tangaran. Siapa anakmu jeseden? Binian Sundusiah jeseden ngarannya. Mak guru aja. Asa kada suah dengar Sundusiah ngaran bibinian aja. Han, itu tuh memauke itu ngarannya. Memauke padahal mun orang datang ke tuan guru tuh Sundusiah aja guru. Sudah dah. Ngaran nih digelar siapa? Sundus. Atau mau iya pasaran sudah banyak deh iya. Sundus kada baca apa huruf. Tahu lah artinya sundus nawa. Sundus itu sejenis kain sutra nang anda di surga. Sundusia jangan dianggap nang gada gegempengan. Sundus tuh kain di surga. Cuma kita bener ya, talinga kita nih asa asing dengar kayak itu nah. Sundusia. Keanuan guru aja asa ganjil aja. Kayak ini aja deh guru, kamu jangan lagi betakon ngarani anakmu Waqiah. Asa bagus saya lah karena mengamalkan surah Waqiah itu jar pacang sugih. Sekali dibuka diterjemah Waqiah itu apa artinya? Kiamat.
Suratul Waqiah, surah kiamat. Memang padilatnya bila membaca bisa sugih, cuman arti waqiah itu kiamat. Mau bener juga guru takon terus. Ya ada nang mau ke. Ada juga tamu tuh nan datang ke rumah. Minta maaf lah. Sidin ini kada suah tatamu kloset nang bepicek. Orang weh ini kan klosetnya nang beduduk bepicek kala. Sidin ini ngaran minta maaf badiam diunjut benar kada tahu di napa-napa. Sidin mahir batakai di Batang, di Jamban atau di WC nang batakayan gitu. Pas bailang ke rumah kita. WC kita nang bepicek nginto. Aku aja Sidin hendak behira. Masuk kai kamar mandi. Tentu Sidin keluar di kamar mandi. Pas orang hendak makameh, ya Allah, emang cungkung. Jangan dibayangkan lah. Astagfirullahaladzim. Nah itu harus sabar kita. Nah, nan datang nih kada bisa. Jadi paksa kita masuk, dicek bersih. Nah tuh kapul ada ngarannya. Kada boleh sarek, harus sabar. Kayak itu jadi tuan rumah. Maklum dimaklumi. Amun nang kada sabar pian. Tamunya masih ada di ruang tamu bisa bebambai. Mau kena gini jarang. Ada, jangan dibayangkan. Ya Allah. Nah komarit lagi aku nah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Nah paksa saya sabar. ada juga tamu tuh masuk ke kamar mandi kita nih banyunya panas dingin. Paksa sabar banget kita jelaskan keluar tamu bememai sing panasan banyunya di kamar mandi jar. Sidin memutarkan nang hot gitu bacaannya. Paksa jelaskan ano pakai cilai kadanya salah kamar mandi kami pang salah pian na memutar bagaimana jelaskan pian babay tamunya kasihan na kita kawai. Nah iya anak-anak harus sabar kita lah menghadapi tamu tuh harus sabar. Kadang nambah hilang tuh bisa orang tua nambah hilang cari wet banget masalah banyu nginom aja tak ulahakan aku jisidin teh manis kah aja kita jangan berarti kada bagula jangan juga manis jambu jisidin nah mana anom udah tahu di manis jambu tenang babaya manisnya ada juga yang cari wet kayak itu ulahakan limpeng mesinnya jisiden sabar tamu bemamene ngine pakai cileng ngarannya limping bungol makanya mesin bel limping bungol tuh mesin. Nah lain leha amun leha limping hangit ngarannya leha tuh tamanis sedikit pinggirnya hangit tuh leha ngarannya wadai leha limping hangit bila limping mesin tuh limping bungol ngarannya. Dah jadi harus sabar kita lah. Keenam al-ityanu bima yahtajuhu yakni mendatangkan sesuatu yang diperlukan tamu. Nah tamu ini perlu apa kita datangkan. Mun kita telah paham lawan tamu apalagi tamu tuh bermalam di rumah kita
oh orang ini bemalam takune pian adalah bawa handuk kadeda aja nya, pian adalah bawa sikat gigi kadeda juga tuh paham deh kita. Di kamar mandi itu sabun sudah bersusun saraba macam nih, caramin ada, handuk diandakakan, sikat gigi odolnya kayak itu on tamu. Makanya ulun di rumah tuh kamar tamu tuh ada spesial. Jadi bila orang beilang ada nang tapa malam guring di situ pian. Tabalujur ulun kadeda guringi ha kamar ulun tuh jalan. Mun pian hendak base di kamar ulun jalan. Mun di kamar sini bagi pas angin aja. Kayak itu. Pada henanya adalah beisi sikat gigi pian adalah beisi ini. Kita nang tuan rumah mendatangkan keperluan si tamu itu karena tamu ini kan orang kada tahu di sekitar sini kemana inya belanja kemana tulak belum tentunya tahu belum tentunya kawa tulak. Nah kita na orang di rumah ini nang maurusiakannya. Ketujuh, as-sadaqatu wal hadiyah inda ruju'ihi, yakni sedekah atau berhadiah ketika pulangnya bila mampu. Orang datang bilang ke rumah kita apa nang kita sangui gesan sidin. Nah tapi mun mampu lah, munnya kada mampu kada usah kita menjamu tuh kan sudah luar biasa sudah, apalagi tamu tuh disangui misalnya. Jadi ada guru-guru kita tuh nang bila diilangi orang sidin hadang dulu sidin jangan bulek minyak harum sabiji siwak sebuting ini hadiah gesan ikam sidin. Minyak harum sebiji siwak sebuting. Tamu ini juga bila bilang inya memberi juga rajin. Ada yang membawa 4 sehat 5 sempurna, ada yang membawa sembako, ada yang bawa amplop datang kan macam-macam. Nah kita nang menghargai inya datang ini unjuki juga hadiah sakemampuan kita. Tanbih, perhatian, bagi tamu juga ada adab. Nah si tamu pun ada adab di sini, seperti tiada memberati ahlil bait, seperti banyak menyuruh atau permintaan. Nah kita nang jadi tamu jangan terlalu banyak juga permintaan. Ini macam-macam. Napa hendak aja tuan rumah anu lahjar anu KFC maka rumah dianjir KFC jauh tak kebanjir situ KFC lah jar lawan anunya jar burgernya jar umah berat bener nginto mbah itu bepadah anu pulang jar pupuyo beubar tapi kada musim pupuyo lucut orang cariakan. Jangan juga nang terlalu banyak permintaan kayak itu. Nah apalagi jatuhan rumah kehendak kawinakan ulun ya nah tuh banget lagi timbul tuan rumah suruhnya ngawinakan. Itu tuh salah satu alasan dulu guru danau tuh baca ramah kemana aja kada mau bermalam samalam-malamnya pasti bulik, samalam-malamnya pasti bulik kada mau bermalam. Nah salah satu tujuannya supaya jangan mariputakan orang. Nah, itu sidin ceramah di Grogot hari malam bulik malam itu juga ayo bian bulik sidin. Pas sidin bulik di Grogot dulu sidin tahun biasanya jam 11 tuntong mulai Grogot bulik ke danau bebian bayangkan jam berapa sampai sidin tuh guring kadang-kadang cuma sejam kadang setengah jam guring malam tuh itu aja sisanya di jalan sidin banyak. Pernah waktu itu zaman di Kalua tuh pasar iwak masih di pinggir jalan nang kita lagi itar tuh di Kalua. Wah ini kan pasar iwaknya bagus sudah baka dalam dahulu macet mulai jam 1 jam 2 tuh macet di Kalua tuh pas sidin lalu oma tamandak motor sidin kama macitan. Nah apa mau ada salah jam 2 ke jam 3 sidin lalu jam 3 sampai di Kalua telepon sidin bupati sidin siapa wani nelpon bupati jam 3 malam ada lah orang nelpon bupati jam 3 malam dia nawaninya sidin nah bupati sidin kenapa pasar iwak nih maulah macet ini ulah akan kada lawas jadi pasar iwak bian langsung jadi. Oh itu sidin tuh hebatnya kita wani lah nelpon bupati jam 3 lah mamai orang bener
Sidin kada kawa bupati na inggih-inggih bang. Nah itu aku dah hendak mengalihi orang di Sidin. Makanya Sidin tuh gin bila undangan lah datang tuntung bulik. Ada Sidin empat makan di rumah orang tuh ada. Nah itu tak. Bertamu jangan lebih dari 3 hari. Nah ingatakan tak, ngarannya tamu tuh 3 hari aja jatahnya. Amun berminggu-minggu di rumah orang tuh kada tamu lagi. Tempat berdiam ngarannya. Merasa di rumah orang nih pamakan nyaman, lalu kada hendak berjauh lagi. Nah tamu tuh 3 hari aja Sidin. Ngarannya tamu tuh 3 hari aja. Dan bertamu jangan jam orang tidur atau makan. Bila bailang ke rumah orang, jangan jam orang guring. Jam 12 malam, tok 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 tok. Siapa jurang? Diitihi di CCTV bakalubun tapeh. Siapa hakun bukai? Kira orang perampok. Sakali dijanaki bagamat, oh siapa di luar? Ako ya. Pinandu suara. Abahnya si Ano, kenapa? Bukai dulu. Bukai ya. Napa jadi kayak bakalubunan kayak perampok nang kayak ini. Tuh nah, aku di rumah hendak timpas surang. Nyembini hendak nimpas. Makanya lari ke rumah seorang. Lari. Jurang napa? Kada kawadah bini nang seikongnya kah? Lari nih, Sidin banyak si bini. Kada aja bini nang seikong sarek nang ini hendak menimpas ke rumahmu aku naik aja. Rupanya orang berbini banyak tuh kada nyaman juga. Muntah belujur sarik berdua pada ke masjid buka sako. Muntah dahulu pada kaum datang ke masjid. Jangan jam guring lah bela-bela atau jam makan. Nah jangan juga. Ini mana bila jam 11:30 ada datang njuk ke rumah orang. Nah jangan nampon rumah. Iya pulang. Semalam jam ini juga datang. Marasana artinya, napa pulang? Aku Hawaii di rumah aja. Anak bakawanan. Ya tuan rumah ganggu kami anak makanan gini. Nah, itu ada boleh gitu. Mudah mana jam orang makan aja datang. Nah, ada boleh aja sedang. Dan bertamu jangan pada suaminya tiada ada di rumah bagi yang tiada mahram seperti sepupu laki-laki. Nah, ada boleh itu hilang. Ke rumah orang mun laki orang kadada. Makanya binian itu munnya laki kadada haram membawa naik lalakian nang kada mahram kecuali atas izin laki lah, dalam artian ya tetap menjaga batasan kayak itu nah. Termasuk jadiin sapupu lalakinya nah. Si bibine nih ada bisi sapupu lalaki, sapupu sakali itu tuh kada mahram. Jangan jadiin naik ke rumah mun lakinya ada. Jangan mentang-mentang kita bekulaju aja, besapupu juga, ada papa juga aja. Nah ada mau nang itu ngarannya dalam agama aja sih den ada batasan. Tuh sapupu sekali itu, apalagi 2 kali jauh lagi, apalagi sapupu 3 kali makin jauh, apalagi sapupu bini kawan, sapupu bini kawan, mana jalurnya? Nah makin banget lagi tak. Bersabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, la yahillu li muslimin an yuqima inda akhihi hatta yu'simahu. Artinya tiada boleh bagi seorang muslim mukim pada rumah saudaranya sehingga menjadikan dosa saudaranya. Nah itu mun kada mahram tadi berdosa akhirnya. Laki sapupu ini kadada timbul kita bemalam di rumah inya toh. Nah berdosa aja sih den. Jadi jaga batasan kayak itu nah. Nah ini adab kita nang menerima tamu maupun adab tamu nang bailang ke rumah orang tuh kayak itu. Itu adabnya Jasiden. Nah itu pasal ke-11. Karena selanjutnya pasal ke-12 hukukul muslimina umuman. Gan situ dulu. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu manfaat, rahmat nang banyak, panjang umur, sehat walafiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat,
sabarataan kita salamat dunia salamat akhirat ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.